Bonjour à tous et merci de nous retrouver sur Maurice Info pour vos brèves du matin de ce 12 janvier 2026. Éducation. Entre cris, pleurs pour les enfants qui entrent en grade 1 et la fierté de passer en grade 7 pour une année 2026 qui sera marquée par de nouvelles réformes au cycle primaire et secondaire. Une petite rentrée qui va concerner 8712 écoliers et 8800 collégiens. Police. Des officiers de police iront à la rencontre des parents en ce jour d'admission pour informer ces derniers des risques que leurs enfants peuvent encourir comme le peer-to-peer, les jeux en ligne, le phishing, la drogue entre autres. Politique. Lors d'une conférence de presse le 10 janvier 2025, les dirigeants de la plateforme citoyenne ont demandé que le pays ait un ministre de l'Intérieur à plein temps, car la situation empire en termes de law and order. Parski nou, platform sitwayin, li pa nek kritike li. Platform sitwayin, nou ena enn fason ki, an mem tan, nou amenn bann solision osi. Alor, nou, nou pe dir, finn ariv gran tan pou nom enn kikenn kom minis de Linteryer, donn li tou bann pouvwar pou li kapav zer sa dosie law and order la. E osi, nou pe trouve ki komiser sa, komiser polis ki nou ena la, li pa fit, li pa the right person at the right place. Nou pena nanye kont misie Surujbally, nou pena nanye. Okontrer, zame nou finn gagn dialog ar li. Me nou pe trouve, seki nou tande, seki nou trouve, seki nou lir, nou pou trouve ki komiser polis la bizin sanze, parski li pa pou kapav perform e pa pou kapav perform. Enn lot kote, nou trouv law and order osi pa pe marse kote dan prizon. Nou finn trouve dan prizon, ena bann lager, ena bann dimoun, ena prizonie ki finn mor. Me nou panse osi ki bizin sanz komiser prizon la osi. Parski li osi li pa pe kapav perform, e mo krwar li pa the right person at the right place. Le MMM a organisé son premier comité central à Rose-Hill et Paul Bérenger dit avoir fait une proposition au chef du gouvernement et attend sa réponse. Cette dernière serait négative selon les proches du leader des Rouges. Savedir, de nou pwennvi, ki pa pe marse kouma li ti bizin marse au sein de l'Alliance. Air Mauritius, ladrog, koripsion e Economic Development Board. Nou repran sa bann pwin la ase bien an detay. Seki mo pa ti fer le 26, me ki nou ti fer dan le biro politik yer, dan la direksion di parti e dan le biro politik yer. Donk, nou pas an revi tousala. Mo'nn zwenn Ramgoolam plizier fwa depi merkredi ou zedi dernie. E finalman, mo'nn fer li enn propozision ki mo finn soumet a la direksion di parti. Mo'nn fer li enn propozision pou ki Lalians di Sanzman al de lavan. Enn propozision dan lintere nou pei avan tou, e non pa nou parti. Premier invité de Dimanche Politique, Hensley Radeau a dressé un bilan pour 2025 avec l'Alliance du Changement et espère que les deux leaders mettent leurs égos de côté pour faire avancer le pays dans plusieurs dossiers. 2025, ti enn lane ki ti ena boukou, boukou d'espwar. Nou met, si nou koz lor plan politik, nou trouv enn pei ki, si mo kapav rezim 2025, seki tou dimoun inn dir lor sa lafer pansion la. Latansion finn vreman polarize lor la, e kot nou tou nou soke. Eski nou pe, mo dakor lor enn sertenn zafer, seki pansion, kouma li ete, li insoutenab, fason nou fer li, parski si nou enn welfare state ek nou bidze defisiter toulezan, kan nou get nou inportasion ek nou exportasion, kan nou balans sa, nou trouve toultan nou defisiter par boukou miliar. Nou bizin poz nou lakestion ki nouvo sekter eski nou kapav met an plas, sekter finansie, ki nou kapav dir ki omwin, dan plas nou repoz zis lor tourism, omwin nou ena enn lot sekter alternans kot nou kapav dir, be, Moris so lekonomi pe soufle inpe, nou pe kapav get sa bann servis welfare la, setadir ki li lopital, ki li pansion, et cetera. Donk, pou revinn lor la an kelke mo, 2025, biensir, latansion inn polarize lor lakestion de la pansion, me sirtou lor bann tansion ki ti ena intergouvernmantal, interparti, setadir ant les deux main protagonistes de l'Alliance du Changement. E mo pa kone, nou kontan ki omwin nou tini enn lane san ki bann la inn kase, finn ena bann ti menas par si par la, be bann la inn koze, me lesansiel se kwa? Kan nou vot sa bann parti la, dayer ou rapel, nou ti fer lotopsi de leleksion 2024. Kan inn vot sa bann parti la, inn vot zot pou zot travay. Ou met ou diferans de kote, ou ena pou travay. Dan enn konpagni, li koumsa. Patron petet pa, li, CEO, li pa an bon term avek so manager oubien whatever, tou bann dan layerarsi, li kapav pa an bon term, me selman konpagni bizin travay, li bizin montre rezilta. Nou pa kapav diskout si HR vinn dir, "Ayo, be mo pe gagn problem avek tel, tel dimoun." Be twa, to HR, twa ki bizin get sa bann zafer la. Nou pa kapav, dan lintere di pei, nou pa kapav al dan sa direksion kot nou dir, "Be non, be mo pa pe dakor avek sa bann la so nominasion, lot la, tel, tel dimoun." Me pa fer li lor laplas piblik. To regle li an intern, to koz ar, ki Paul koz ar Navin, ki Navin koz ek Paul, oubien avek bann lezot manm Lalians. Koze, met sa okler. Pa zis dan kabine minis ki zot pou vinn zwenn, zot pou dir, parski la osi dan kabine minis, kisannla ki zwenn? Se bann minis. Premie minis ek so bann minis, se sa bann la ki zwenn pou roul, an kelke sort, lepei. Pa be bann lezot depite la ki ena bann soz. Donk, mo panse osi, sa zafer ki, sa bann bizbiz ki gagn la, finn ena bann mwayin de presion par sertin ki inpe desi. Zot inn eli, me zot inpe desi, zot pa'nn gagn zot bann portfey ki ti bizin, e zot inn koumans fer bann tipti remou, zot inn koumans lev inpe labou. Fait divers. Des ossements humains ont été découverts par une habitante d'Albion dans le sable de la plage de Pomponette durant la journée du 11 janvier 2026. Météo. Une ligne d'instabilité s'approche par l'est et influence actuellement les conditions météorologiques sur l'ensemble de l'île. Des averses sont attendues, principalement sur la moitié et le plateau central. La forte tempête tropicale Duitse s'est intensifiée pour devenir un cyclone tropical. À 4 heures ce matin, elle se situait à environ 2160 kilomètres à l'est-nord est de Maurice et se déplace vers le sud-est à 10 kilomètres par heure. Il ne présente aucune menace pour l'île Maurice pour les cinq prochains jours. La petite histoire. 1993, la marée envahit les côtes des îles Shetland, au nord de l'Écosse, des suites du naufrage du Brae qui laisse échapper une grosse partie de sa cargaison de pétrole brut. 1998, signature d'un premier accord international interdisant le clonage humain. 2010, un tremblement de terre à Haïti détruit en grande partie de Port-au-Prince et fait 316 000 décès. Merci pour votre attention. Retrouvez ces informations sur mauriceinfo.mu. À demain.